Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӗмпӗрте Атӑл-Янцзы канашӗн пӗрремӗш ларӑвне хутшӑнчӗ. Ӑна Раҫҫей Президенчӗн Федерацин Атӑлҫи округӗнчи полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич тата Китай Халӑх Республикин Патшалӑх Канашӗн членӗ Ян Цзэчи ертсе пычӗҫ. Тӗлпулу тӗллевӗ Атӑлҫи округӗнчи регионсем тата КНРти Янцзы шывӗн аялти тата вӑтам юхӑмӗсен хушшинчи ҫыхӑну йӗркелесси. Паян Раҫҫейри тата Китайри регионсем пӗр-пӗринпе вӗрентӳпе культурӑра тачӑ ҫыхӑну йӗркеленӗ, пӗлтерчӗ Михаил Бабич. Пӗрле пурнӑҫлакан инвестици проекчӗсем те нумай, вӗсем 60 ытла. Ян Цзичи палӑртнӑ тӑрӑх, Атӑлҫи округӗнчи регионсемпе Китай провинцийӗсен ӗҫтешлӗхӗ пур енлӗн вӑй илет. Ӗҫ кӑтартӑвӗсем те лайӑх. Чӑваш Ен Янцзы тӑрӑхӗнчи регионсемпе ӗҫлӗ ҫыхӑну тытни ҫинчен пирӗн республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев каласа пачӗ. Ҫак ҫыхӑну икӗ еншӗн те социаллӑ экономика аталанӑвне хӑват пама пултарать. Тупӑшлӑ условисем йӗркелессипе ҫине тӑрса ӗҫлетпӗр, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Унтан Чӑваш Ен Чунцин хулипе тата Сычуан провинцийӗпе ҫыхӑну тытмалли килӗшӳ алӑ пусрӗ. Вӗренӳ организацийӗсем туслӑ ҫыхӑну йӗркелерӗҫ. Михаил Игнатьев пирӗн республика ҫыннисем Китай историйӗпе тата культурипе кӑсӑкланнине пӗлтерчӗ. Никита Печурин ӗҫтешӗмӗр пирки аса илтерчӗ. Пирӗн республикӑра тӗнчипе паллӑ компанисем ӗҫлени ҫинчен каларӗ. Чӑваш Ен конкуренцие аталантарма пулӑшас енӗпе регионсен рейтингӗнче улттӑмӗш вырӑнта, инноваци енӗпе саккӑрмӗшӗнче пулнине пӗлтерчӗ. Унтан вара Михаил Игнатьев тата Аньхой провинцийӗн кӗпӗрнаторӗ Лю Ли Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗ тата Китайри Аньхой провинцийӗн халӑх правительстви суту-илӳпе экономика, ӑслӑлӑхпа техника тата гуманитари енӗпе тачӑ ҫыхӑну тытса ӗҫлесси ҫинчен калакан килӗшӗве алӑ пусрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Спиридонов.